Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ аьлла, салам-маршалла ду массо а ладугӀуш болчаьрга. Тахана вайна 19 октябрь ду, 2020. ХӀинца 19 часов вай, иза меттехь 18:30 яра вай, несанкционированный цхьа манифестаци тайпа, иштта цхьа знак солидарности вай я къамма оцу тахана цига хилла долуш, ЭвгӀо олуш йолчу шахьар чохь хилла долуш долчу хӀуманна нохчийн къам юкъара ца хиларца а, и санна йолуш йолу насильственный действиш, муьлхха а терроризма а, муьлхха а и санна долуш долу бакъо йоцуш, нах байар а, нехан корта баккхар а, нехан сий тӀе кхийдар а, нехан синош дахар а, и нийса ца хиларца а, къам юкъара ца хиларца а цхьаъ. ШолгӀаниг а, вай жима стаг а цхьа наха, цхьана ницкъо использование хета вайна. ТӀаккха иза использовать вина ву и жима стаг. КхозлагӀа делахь а, и жима стаг а оцу учительна а, оцу жима стаганна юккъехь а связь хьалха хилла ца хиларца а гойту наха, дуьйцу наха. ТӀаккха и кӀант оцу школехь дешна а вац, цу школехь кхиъна а вац, дешна а вац. Оцу классехь хилла а вац, цу чохь хилла а вац, цунна хезна а дац, цхьана наха манипулировать вина, цхьана наха использовать вина, цхьана мотивировать вина, цхьана инструктаж елла, иштта хетачу нехан хеттарш долу дела, оцу нахе шайга охьадилли тхо меттехь а, хотя и митинг а Париж чохь ян езаш яра, и хилла волчу, и кӀант велча, и вийна волчу юьртахь ян езаш яра. ТӀаккха цигахь дан дезаш дара и хеттарш къомигара а, массаьргара а, тахана кхуза Ницце кхаччалц 1000 километр гена дала дезаш дацара иза, оцу Парижера бахархойш йинехьара а хӀума а доцуш дерг долуш. Тахана иштта хӀума сагатлучарна, сагатлучаьрга доьду иза, оцу сагатлуш болчу нахана, царна, церан неӀарехь, цара луьста дезаш хуьлу и хӀумаш а. Тахана кхузахь оха и дара, кхузахь молодёжна лиъча, и волнение йолаелча, оцу кегийчу нахана, баккхийчарна, зударшна, йижаршна, хӀара гӀуллакх а вай къам ду бехдеш дерг аьлча, царна лаьаш дерг, царна хӀоранна а свобода слова, шена хӀоранна а, иза меттехь а, и хилларг нийса доцийла а хоуьйтуш, иза и лелларг вайн жима стаг использовать винийла а хоуьйтуш. ТӀаккха иштта и санна долуш долу, тӀаьхьа тӀедогӀуш долуш хӀума а, тахана вай я кхузахь а шайн болх беш, шайн гӀуллакх деш, шайн гӀийла миска Ӏаш болуш болчу нахана новкъарло ю, зулам ду хӀара меттехь деш дерг. Тахана вай иза меттехь болх беш волу, цхьана туькан чохь болх беш цхьа жима стаг хилла, хьан тӀе а еана оцу зудчо аьлла цуьнга, ша хӀун аьлла динарг и учитель ву хьуна, аьлла, и спровоцировать вина цо и жима стаг. Цо-м хӀума ца аьлла, и-м кхетта цунах. Шу Дела а, шу дин а, шу пайхамар а бохуш, гӀарчӀ аьлла цунна атака йина цо. А хӀий санна долуш долу хӀумаш вайна тӀе юха тӀекхуллар доцуш, и ярлыкаш, очередной ярлыкаш вайна тӀекхуллар йоцуш, оцу каналашка а, массаьрга а кегийчу нахе, хаза маттана а, говза а болуш болчу кегийчу нахе алийта, хӀоранге шен дош алийта, хӀоранге шен дагахь дерг дӀаалийта. Нийса делахь, муха делахь, вай разный делахь, вай оцу меттачуьра дӀаалийта хьагулдилла дара вай. Иза меттехь а баьхкинчарна Дела реза хуьлийла цига дош мел аьллачарна а, тахана ахь диканарг ала аьлла, ахь дика болх бахьа, и дика болх къоманна массарна а хир бу хьуна. Нагахь санна ахь цхьа зулам дахь, и зулам а къоманна, и хьайн массарна дӀасадоьдийла хаьа, амма ахь эха динарг гӀо зулам делахь, и зулам хьуна хьайна дуьсур ду хьуна. ХӀай сан ваша жима стаг, муьлхха а вайнех жима стаг а, ахь эха динарг хьуна хьайна дуьсур ду хьуна. Вай тахана цхьаволна Сири дӀайигара, хӀаллакби вай маситта эзар вига. Иза метте юха Азербайджане бига цхьамма вална гӀоьрта. Массо а меттехь вай использовать деш ду шу дукха дахарш. Шу дукха дахарш. Шайн чохь шайн дайш, нанош боху дайш, шайн дайш, нанош бохург аша дахь, валлахӀи, биллахӀи, таллахӀи, юьхьӀаьржа хӀуьттур ма дац шу дукха дахарш. Шу цкъа 20 шо, 30 шаре хьалдойлучул тӀаьхьа, иза меттехь тӀаккха уже шайн коьртацийна дӀалелар ду шу. Тахана шу использовать дан, шу мотивировать дан, шу тахана иза массо а агӀора шуна шу корта хьовзабан аьтта ду тахана оцу интернет чухула, оцу цигахь хилла долуш долу случай, оцу школа чохь а, оцу берийн родительш, церан дайша, наноша йина йолуш йолу, эккхийтина йолуш йолу хаьий, цара шаьш бан безаш барх шайн болх а, Ӏедал а дойзар царна кхузахь болуш болчу бусулбачу нахана, Ӏедал а дойзар, Нах бойзар, кхузахь спокон веков кхузахь Ӏаш болчара, царна хаа дезаш дара и шаьш, царна хааш дара, муха листа деза а, муха дала деза а, суди вала везахь суди а, иштта цара луьстар дара иза, тахана ахь ван, вай жима стаг вай чу ца кхоьссича а цхьана. Гой шуна тахана вай хьан мел лоцуш верг а лоцуш вац, вайниг вуьйш ву. Кхинаш керста велахь, бусулба велахь, мила велахь а, хьалоций чу вуллиг а следствие еш ю, а вайниг а таӀийна вуьйш ву. Америкехь вийнарг, Парижехь вийнарг, массо а вайн цу тӀе очередной хьадогӀуш дерг гуш ма ду вайна, шу дукха дахарш, ма дайта шаьш использовать. Ларло, шайн баккхийчаьрца дагадовла шу дукха дахарш, баккхийчаьрга аьлларг ца деш хӀумма а ма де.